Dinas Kesehatan Banjarmasin akhirnya mengungkap urang dalam pemantauan virus corona. Bahkan disebutkan bila di Banjarmasin terhitung 15 Januari hingga 13 Maret 2020, ada sebanyak 32 urang dalam pemantauan. Dari jumlah tersebut, 22 di antaranya dinyatakan sehat, 10 urang hingga wayah ini masih dalam pemantauan. Dinas Kesehatan Banjarmasin akhirnya mengungkap urang dalam pemantauan virus corona. Bahkan disebutkan bila di Banjarmasin terhitung 15 Januari hingga 13 Maret 2020, ada sebanyak 32 orang dalam pemantauan. Dari jumlah tersebut, 22 di antaranya dinyatakan sehat, 10 orang hingga wahini masih dalam pemantauan. Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin, Mahli Riyadi, wayah takon di Prima TV usai rapat di rumah jabatan Wali Kota, Jalan Dharmapraja, Banjarmasin Timur, jelang kamarian Minggu 15 Maret 2020 memadahakan, hingga wahini belum ada nang positif terkena virus corona di Banjarmasin. Namun warga diminta tetap selalu waspada serta meningkatkan intensitas pemantauan setiap 3 sampai 6 jam sekali. Menurut Mahli Riyadi, dari 32 orang dalam pemantauan ini, nang tercatat melaporkan ke puskesmas terdekat, kemudian puskesmas melaporkan kepada Dinkes Banjarmasin. Ketua Tim Komando Informasi Virus Corona ini pun menegaskan, mereka nang dalam pemantauan tersebut ada nang habis bulik umroh, tapi ada jua turis lokal nang datang dari negara-negara nang dinyatakan positif virus corona. Mahli Riyadi menghimbau warga agar kada panik dalam menghadapi situasi nang kaya ini, namun diminta untuk tetap waspada. Bagi warga nang baru kembali dari kawasan nang positif virus corona, maka diingatkan untuk mengisolasi diri sendiri di rumah. Mahli Riyadi menyatakan tim Komando Informasi Virus Corona ini akan terus melakukan sosialisasi, terutama untuk warga nang ada di daerah pinggiran. Peran tim akan terjun langsung ke lapangan. Kalau kemarin sasaran kita adalah orang sakit yang menjadi sasaran edukasi, semua pasien yang datang ke puskesmas, 26 puskesmas serentak melakukan penyuluhan COVID-19 ini selama 3 hari berturut-turut dan akan disambung 1 minggu ke depan. Sekarang kita akan melebarkan sayap untuk edukasi kepada orang sehat. Seperti yang contoh tadi pagi kita melakukan edukasi di Siring, sasarannya adalah orang sehat. Untuk apa? Ya, agar mereka yang sehat itu untuk tetap mempertahankan dia menjadi tetap sehat dan mengedukasi mereka untuk meningkatkan daya tahan tubuh mereka. Kita tahu bahwa virus ini tidak ada obatnya sampai hari ini, sehingga dengan memperkuat daya tahan tubuh, melakukan germas, saya kira itu adalah langkah-langkah konkret yang bisa dilakukan oleh masyarakat secara langsung. Ya, jadi kita bersama-sama dengan masyarakat untuk melawan virus corona ini. Kalau hanya pemerintah saja, ya saya kira tidak bisa. Jadi harus sama-sama dengan masyarakat untuk memahami bagaimana upaya pencegahan itu jauh lebih penting. Sementara itu, pemerintah Kota Banjarmasin melakukan pengawasan ketat bagi urang nang datang dari luar Banjarmasin agar suspek virus corona ini kada menyebar di Kota Seribu Sungai.